Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Didi YT ya. Nah, mohon maaf karena saya sudah lama tidak upload video ya. Dan kali ini saya akan pasangkan fast connector ya pada kabel fiber optik tanpa menggunakan alat splicer ya, alat yang mahal itu ya. Nah, di sini kebetulan saya ada kabel fiber dengan panjang itu sekitar 70 meteran ya, seperti itu ya. Entah ini 70 meter atau 80 ya, saya kurang lupa ya, bukan kurang tahu, saya lupa ya, saya lupa panjangnya ini berapa. Yang jelas di sini saya akan pasang fast connector menggunakan 3 metode ya. Nah, oke, yang pertama saya akan pasangkan fast connector menggunakan korek api ya. Nah, korek api, pemasangan fast connector menggunakan korek api ini sudah banyak yang share ya. Nah, hasilnya seperti apa ya, kita simak video ini sampai selesai ya. Nanti kita bandingkan ya, pakai korek api dengan pakai alat khusus pemotong kabel fiber optik ini ya. Kemudian metode kedua itu saya akan menggunakan potong kuku ya, dan ini sudah banyak beredar juga ya. Dan yang terakhir saya akan menggunakan alat khusus ya, yang saya maksud tadi ya, ini adalah alat khusus yaitu namanya cleaver ya. Ini namanya cleaver fiber optik ya. Oke, kita langsung saja ya ke poinnya ya. Yang pertama menggunakan metode korek api ya. Oke, di sini kabel fiber yang saya gunakan satu core dengan satu seling ya, atau satu kawat ya. Kita pisahkan dulu ya antara kawat dan kabel fibernya ya. Nah, kita pisah terlebih dahulu. Cara memisahkan ya, biasa saya gunakan ini ya, tang jepit ya, tidak perlu menggunakan alat apa itu ya namanya. Kita cukup jepit seperti ini ya, kabel fibernya ya, bukan kawatnya ya. Jepit lalu kita tekan ke bawah seperti ini, lalu tarik ya. Nah, seperti itu, tarik seperti ini ya. Selanjutnya kita tarik lagi agak panjang ya, menggunakan kedua tangan ya. Nah, seperti ini ya. Kemudian kita lanjut ke pemotongan menggunakan tang potong ya. Ini kita potong ya, kawatnya ini ya, selingnya ini ya, kita potong. Nah, ini sudah saya potong. Lalu kita belah ini ya, karena kabel fibernya ada di dalam sini ya. Kita belah ya. Cara membelahnya itu bisa menggunakan cutter ya, bisa menggunakan cutter seperti ini ya. Lalu kita seset ya bagian tengahnya seperti ini, lalu kita tarik ya pakai kedua tangannya. Namun di sini risiko terkena tusukan kaca fiber ini ya, itu ya yang dikhawatirkan seperti itu ya. Karena jika sudah tertusuk kabel fiber ini susah ya, susah dikeluarkan seperti itu ya. Untuk menghindari hal seperti itu terjadi, kita gunakan tang jepit saja ya. Kita gunakan ya tang jepit saja. Oke, seperti ini ya caranya ya. Kalau kalian punya alat khusus ya, yang alat khusus pemotong ini, red, tinggal tarik begitu. Ada itu namanya yang warna hijau itu. Namun saya tidak gunakan itu ya, karena saya tidak punya ya. Saya pakai ini saja. Nah, seperti itu ya. Tinggal tarik ya. Lalu muncullah kabel fibernya ya. Ini sudah
muncul ini warna hijau, warna biru ini lapisannya ya, warna hijau ini, warna biru ini lapisannya. Lalu kita potong ini ya, kita potong seperti ini. Oke, nah potong seperti ini, lalu kita pasangkan ya untuk pengunci fast konektornya. Nah ini ya fast konektornya ya, penguncinya ini ya, kita pasangkan dulu ya sebelum ini lapisan ini dikelupas ya, kita pasang dulu seperti ini. Nah oke. Setelah dipasang seperti ini, karena yang pertama menggunakan metode korek api, kita gunakan korek api ya, seperti ini caranya. Kita cukup bakar ya, bakar ujungnya ya, dia akan jalan ya, biarkan dia jalan ya. Nah seperti itu. Lalu setelah seperti ini, kita membutuhkan laser ya. Jika menggunakan metode korek api, kita membutuhkan laser ya untuk mengetahui titik fokusnya ya, titik fokusnya kabel fiber optik ini ya. Nah oke, kita bersihkan seperti ini. Kita membutuhkan sebuah laser ya untuk mengetahui fokus atau tidaknya ya. Kita laser seperti ini. Bisa kalian lihat ini masih belum fokus ya. Nah ini masih berantakan ya cahayanya itu. Nah masih berantakan ya cahayanya, masih belum fokus. Oleh karena itu kita harus potong ya pakai kuku, karena ini sudah dikorek tadi, dibakar ya, maka ini sangat mudah sekali patah ya. Jika menggunakan metode korek api itu patahnya itu lebih besar ya, seperti itu. Sampai fokus ya. Nah ini sudah fokus ya, saya rasa ini sudah fokus. Nah ini sudah fokus ya, sudah bagus ini ya. Jika sudah fokus, kita langsung pasang ya ke fast konektor ya. Nah, cara pasangnya itu harus hati-hati ya, karena ini menggunakan metode korek api yang mudah sekali patah ya. Seperti itu aja. Jika sudah fokus, kita tinggal pasangkan saja ya. Hati-hati ya. Jika tangannya suka gemeteran, saya sarankan jangan pakai metode ini ya, karena yang saya bilang tadi itu ya, rawan sekali patah ya. Oke, kemudian kita kunci seperti ini. Nah kunci seperti ini. Nah ini kemungkinan sudah patah ini ya. Kenapa ini sudah mulai redup ya? Oh tidak ya ternyata. Oke, kita langsung cek menggunakan OPM ya. Oke, cek menggunakan OPM seperti apa redamannya. Wah, sangat tinggi sekali ini ya. Ini saya jamin tidak akan connect ini. Kenapa bisa seperti itu ya? Karena menggunakan korek api ya. Aslinya ini bisa ya, bisa di bawah 20 dBm ya, minus dBm ya, min di bawah 20
DBM masih bisa ini ya sebenarnya. Namun yang saya bilang tadi itu ya, menggunakan metode korek api rawan sekali patahnya ya, seperti itu ya. Nah, bisa kalian lihat, nah di sini ini sudah patah ini ya. Saya jamin sudah patah ini. Nah, itu sudah patah guys ya. Oke, kita coba ulangi ya. Butuh fokus yang sangat luar biasa ya jika menggunakan korek api itu. Jika sambil merekam seperti yang saya lakukan ini ya, sangat susah ya. Ini tidak fokus kalau sambil merekam. Ya, saya berhasil juga ya pakai metode korek api itu. Pakai metode korek api saya berhasil juga, namun ini sangatlah tidak efektif sekali ya, seperti itu. Kita ulangi lagi ya. Jika tetap tidak bisa, kita lanjut ke metode yang kedua ya. Kalian harus ekstra hati-hati ya, seperti itu. Memang seperti itulah ya jika menggunakan korek api, karena dia sudah terbakar ya, sudah dibakar, jadinya sangat mudah sekali patah ya. Ini kemungkinan besar sudah tidak bisa digunakan ya. Karena apa? Karena saya rasa sudah ada bekas patahan ya, patahan tadi itu ya. Nah, seperti itu. Nah, oke, kita pasangkan lagi ya. Kita pasangkan lagi. Mudah-mudahan ini bisa ya. Sebenarnya ini bisa ya, karena kalau sambil merekam itu ya harus apa namanya, harus punya fokus ya. Nah, di sini sudah tidak bisa masuk lagi ya, karena ada bekas patahan kabel yang tadi itu ya, makanya sudah tidak bisa. Nah, ini sudah tidak fokus ya. Nah, oke, seperti itu ya. Kita ambil lagi ya fast connector. Kita coba ambil lagi fast connector ya. Oke, kita coba ini ya. Biasanya ini patah ya kalau sudah ditekan ke depan nih. Ternyata tidak ya. Oke, kita coba ini ya. Dapat redaman berapa ini? Lumayan ya,
pakai korek api ya lumayan ya, dapat redaman min 17 dBm ya. Ini untuk konverter B ya, kayaknya B. Kalau 1310 itu B atau A ya. Coba kita lambdanya kita naikkan ya menjadi 1550 ya. Oh bagus ternyata ya, min 17 ini sangat bagus ya, pakai korek api dapat min 17 itu sangat bagus ya. Oke, ini pakai korek api ya. (15 dBm ya, intinya ini bagus ya. Nah oke, kita lanjut ya ke metode yang kedua, yaitu menggunakan potong kuku. Oke, kita lepas dulu ini ya, mudah-mudahan ini tidak patah ya. Oh, biar real ya, biar real kita langsung potong saja di sini. Nah potong saja ya di sini. Oke. Oke, kita potong, kita belah maksudnya ya, bukan potong, kita belah seperti ini ya, kita belah. Oke, seperti ini sudah cukup ya. Oke, kita ambil lagi fast connector yang baru. Ini sudah ya, sudah tidak dipakai lagi. Untuk mengetahui realnya ya, seperti apa ya, kalau bekas ini kan tidak apa namanya ya, kurang real ya, karena sudah bekas itu ya. Jadi kita pakai fast connector yang baru ya. Oke, kemudian kita potong ya di sini. Karena di sini sudah tidak menggunakan korek api, jadi kita membutuhkan striper ini ya. Oke. Untuk membuang lapisan biru ini ya. Nah, seperti ini. Nah, jika sudah dibuang seperti ini ya, lalu kita bersihkan pakai tangan, atau lebih bagus itu pakai tisu ya, seperti itu. Kemudian metode yang kedua pakai tang kuku ya, bukan tang kuku, potong kuku ya. Oke, di sini kita potong ya. Nah di sini saya rasa sudah cukup ya. Nah. Seperti itu ya, kita potong lagi. Wah, berantakan ya, seperti itu ya, tidak fokus sama sekali ini ya. Nah ini lumayan fokus ya. Intinya yang jika menggunakan kedua metode itu, korek api ataupun tang potong, maksudnya potong kuku ini ya, membutuhkan sebuah laser ya untuk mengetahui fokus tidaknya ya. Jika tidak fokus seperti ini ya, sudah dipastikan redamannya pasti jelek ya.
Seperti itu, kita harus fokuskan terlebih dahulu ini ya. Nah, ini sudah lumayan ya. Nah, namun ini ke arah samping ya. Seperti itu. Nah, ini sudah lumayan ya. Kita langsung saja ya pasangnya untuk menyingkat durasi ini ya. Karena jikapun dipotong sampai sini ya tetap hasilnya seperti ini sudah ya, tidak jauh berbeda ya. Oke, kita langsung pasangkan saja. Jika menggunakan potong kuku masih pasangnya itu sembarang, tidak hati-hati, tidak mungkin patah di sini ya, karena tidak dibakar ya. Seperti itu. Oke, kita kunci ke depannya. Nah, seperti ini ya. Kemudian kita cek rekamannya. Seperti ini. Kita nyalakan, dapat berapa? Dapat min 13 dBm ya. Wah, ini bagus ya, lebih bagus daripada pakai korek api ya. Masih lebih bagus pakai potong kuku ya, min 12 dBm, min 13 dBm seperti itu ya. Kelebihannya kalau pakai potong kuku itu ya tidak mudah patah ya, kabel fibernya itu tidak mudah patah ya. Seperti itu. Ini sudah bagus redaman min 12 ini, bahkan ini sangat bagus sudah ya. Seperti itu ya. Oke, dapat min 12 ya. Oke, min 12 dBm, min 11 dBm. Wah, ini bagus sekali ini ya. Oke, kita lanjut ke alat yang ketiga, alat khusus ini ya. Ini pakai alat khusus ya. Jika pakai alat khusus tidak perlu menggunakan ini ya, laser ya. Kita matikan saja lasernya, tidak butuh itu ya. Oke, kita langsung potong saja pakai fast connector yang baru ya. Nah, potong seperti ini. Pisahkan saja ini yang enggak bisa. Tarik agak panjang ya. Nah, seperti ini. Di sini menggunakan alat khusus pemotong kabel fiber ya. Untuk metode yang terakhir ini ya. Oke, seperti ini. Nah, ini sudah cukup ya. Potong seperti ini, lalu kita pakai fast connector yang baru. Oke, ini ya, kita pasangkan dulu. Dikhawatirkan lupa ya, biasanya seringkali lupa ini ya penguncinya ini. Oke, kemudian kita stripper ya, seperti ini. Pakai ukuran yang paling kecil di sini ya. Ini adalah ukuran paling kecil ya, yang nomor 3 ya. Nah, seperti itu, seperti ini ya. Lalu kita set seperti itu. Nah, kemudian kita bersihkan ya, pakai tangannya. Namun bagusnya itu pakai alkohol sama tisu ya. Oke, lalu kita cleaver ya, pakai alat ini ya.
cleaver seperti ini ya. Oke, kita tekan ya, yang bawah ini dorong ke depan ya. Nah, oke, di sini sudah terpotong ya. Lalu kita pasang ke fast connector ini ya. Kita pasang seperti ini, hati-hati. Nah, pasang seperti ini ya. Kemudian kita kunci ya, seperti itu. Lalu kita cek ya, menggunakan OPM ya. Kita nyalakan lasernya terlebih dahulu ya. Ini enaknya ya kalau menggunakan cleaver ya, pasti fokus sudah ya. Nah, oke. Seperti ini. Kita cek ya, dapat minus berapa ini ya. Wah, ini dapat minus 0,8 ya. Dia di bawah 10 ya. Di bawah 10 itu saya rasa harus menggunakan OLT ya. Karena jika menggunakan media converter dengan minus 0,8 dBm ini di bawah 10 itu, maka media converter akan cepat rusak ya. Karena 0,8 ini sangat bagus sekali ya, cocoknya pakai OLT ya. Kalau media converter sangat panas dan apa namanya ya, tidak awet ya, media converter itu tidak awet. Dan ini sudah sering sekali saya temui di lapangan ya. Jika minus dBm nya itu di bawah 10 masih menggunakan media converter, saya pastikan media converternya cepat sekali rusak ya. Oleh karena itu, untuk menaikkan redaman di sini kita membutuhkan fast connector yang APC ya. Kalau ini UPC kan, kita membutuhkan yang APC ya, seperti itu untuk menaikkan redamannya ini ya. Karena kalau minus 10 itu ya, yang saya bilang tadi ya, media converter akan cepat panas dan cepat bengong dia ya. Media converternya akan cepat bengong. Bengong gimana ya, lampu powernya saja yang nyala itu ya, lama kelamaan itu ya, seperti itu ya. Oke, bisa kalian simpulkan ya, menggunakan 3 metode tadi ya. Menggunakan korek api, mana korek apinya sudah. Menggunakan korek api ya, ini korek api, menggunakan potong kuku, menggunakan cleaver ya. Kalian simpulkan sendiri sudah ya, mana yang lebih bagus ya. Namun di sini saya sudah tidak pernah ya pakai korek api ya. Kalau awal-awal saya sering pakai korek api ya, karena sering sekali patah ya, mudah patah lah seperti itu, karena sudah dibakar terlebih dahulu ya. Nah, ini kelemahannya yaitu ya, mudah patah ya. Kemudian potong kuku. Potong kuku ini saya rasa cukup bagus juga ya. Jika kalian tidak menggunakan cleaver, saya sarankan pakai potong kuku saja ya, daripada menggunakan korek api ya. Lalu yang sering saya gunakan sekarang ya cleaver ini ya, sudah ya. Kenapa saya sering gunakan cleaver ya? Karena saya sudah punya cleaver ya. Kalau tidak dipasangkan kalau tidak dipakai ini kan mubazir toh ya. Mubazir kalau tidak dipakai itu ya. Sudah dibeli terus tidak dipakai ya. Ya seperti itulah. Oke ya. Mungkin di next video saya akan share lagi ya
mengenai masalah hardware ya, hardware dalam jaringan ya. Kalau untuk softwarenya ya saya masih belajar juga ya, untuk hardwarenya juga masih belajar ya. Mohon maaf jika ada salah kata ya yang kurang berkenan di hati kawan-kawan semua ya. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya ya. Oke, selamat jumpa di video berikutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya.